Merhaba. Konumuz yine öksürük ama bu defa ateşsiz, kuru ve balgamlı öksürük. İster bronşitten bahsediyor olalım, ister sigara, umarım değildir ama sigara kullanımı kaynaklı öksürük, o veya bu çocuk ya da yetişkin kuru balgamlı öksürük. Ve tekrar ediyorum, ateşsiz öksürük. Şimdi ateşli ve veya öksürüklü hallerde kullandığımız, ayak altına sürerek kullandığımız sarımsaklı yağın bir alternatifi yok. Onu lütfen şuradan izleyin. Bu cepte. Şimdi öncelikle ben bu tarifi ilk kez yazdığımda birkaç sene önce Instagram'da biz bunu babaannelerimizden, anneannelerimizden biliyoruz diye çok fazla yorum gelmişti. Ben kendi küçüklüğümden hatırlamıyorum. Tarifi Londra'daki naturopat arkadaşım Naturopathic Medicine'dan öğrendim. Dolayısıyla ismini anmadan geçemeyeceğim. Bu tarif için bir sabun, kuru bir sabun ve temiz bir havluya ihtiyaç var. Sabunu hiç kullanmamış, hiç su değmemiş, mümkünse parfümsüz, olabildiğince doğal kullanmanız önemli. Bende şöyle bir sabun var, marka sormayın, markası dahi yok. Alışveriş ettiğim bir küçük aile işletmesinden aldığım bir köy sabunu bu. Ama piyasada bulabileceğiniz sabunlarla deneyenler, güzel sonuçlar alanlar var. Yeter ki kuru olsun, ıslatılmamış olsun, mümkünse parfümü olmasın. Deseni olmayan, vücudunuzu yormayacak, üzmeyecek, çizmeyecek küçük bir havlu. Tarif için kuru sabunumuzu havlunun bir yüzeyine sürtüyoruz. Tamamını kaplayacak şekilde ve sabunun bulunduğu yüzeyi göğsümüze kapatıyoruz. 4 saat süreyle. Ya da diyelim ki çocuğunuz için uygulayacaksınız. Sabunu sürdünüz, göğsüne kapattınız havluyu. Evet, sabunun olduğu yüzey cildine değecek. 4 saat duracak. Hem göğsüne hem sırtına olmayacak. Buraya çok dikkat edin. Kesinlikle aynı anda hem göğse hem sırta koymayacağız. Öncelikle sadece göğsüne, 4 saat sonra o havluyu alıp aynı yüzeye aynı şekilde bolca sabunu sürtüp bu defa sırtına koyacaksınız. Tarifin özelliği bu. Dönüşümlü olarak göğse, sırta, göğse, sırta. Asla aynı anda değil. Ve tabii ki sadece çocuklara değil, her yaştan yetişkinler için de uygun. Şimdi tarifin ideali bu. Fakat örneğin kendi oğlum asla vücudunda 4 saat süreyle bir havlunun ki birkaç kez katladığınız temiz bir tülbentle de yapabilirsiniz. Bir havlunun ya da tülbentin durmasına müsaade etmiyor. Ve ben bunu yarım saat dahi yapabilsem, yarım saat göğsüne, sonraki yarım saat sırtına bile yapabilsem her seferinde faydasını gördüm. Bazen de şöyle yapıyorum. Havlu bulunmasına izin vermiyor. Belki de okula gidecek. Sadece kuru bir öksürüğü kalmış. Fanilasına yani atletinin bir yüzeyini sürüp o şekilde de gönderilebilir. Ya da evdeyken de aynı şekilde fanilayla uygulayabilirsiniz. Şimdi alerjik astımı olan biri olarak söylüyorum. Sabunu sürterken ilk 1 dakika içinde çılgın gibi bir öksürük. O havaya karışan partiküllerle. Dolayısıyla eğer astımınız varsa ya da astımı olan birine yapacaksanız sabunu kendisinden uzakta tutun ya da sizin için birisi havluya sürtsün ve gelip sırtınıza koysun. Astımı olanların sadece sırta uygulaması öneriliyor. Çünkü göğüsten de yine tütebilir ve istenmeyen bir gıcığa yol açabilir. Ama benim deneyimim astıma rağmen hem göğse hem sırta, hem göğse hem sırta olması gerektiği gibi denemek. Tekrar hatırlatıyorum, astım varsa zorlamanıza gerek yok. Sadece sırta kullanabilirsiniz. Şimdi tabii ki herkes özellikle çocuklar ve bebekler için uygulanabilir mi diye çok fazla sormuş naturopat arkadaşımız Ayşe'ye. Onun yanıtları içerisinde 2,5 aylık bir bebek için olanı rastladım. Evet yapabilirsiniz ve sırtına koymayı deneyebilirsiniz demiş. Ama çocuklarda sırt ve göğüs astım detayına dikkat ederek uygulanabiliyor. Bunu söylerken bir doktor olmadığımı, kimseye bir tavsiye vermediğimi hatırlatıyorum. Ama bunlar aslında unutturulmuş ve başucu notlarımızda yer alması gereken tariflerden. Denediğinizde zaten etkisini çok kısa sürede göreceksiniz. Ve birkaç gün istikrarlı olursanız, birkaç seferde yapıp bırakmaz ve vazgeçmezseniz çok net etkisini göreceğinize inanıyorum. Bir dakika Meryem Hanım ne yaptınız? Doğru mu duyduk?
Siz değil miydiniz yiyemeyeceğiniz hiçbir şeyi cildinize sürmeyin diyen? Şimdi bize kimyasallardan örülü bir sabunu cildimize sürün mü diyorsunuz? Harika. Demek düşünmeye başlıyoruz yavaş yavaş. O zaman şöyle düşünelim. Öncelikle burada bir kimyasal reaksiyon var. Yani sabunu oluşturan maddelerle sabunlaşma sonrası ortaya çıkan sabun artık aynı şey değil. Bunun dışında mekanizmasını soruyorsunuz ya. Ayurvedik tıpta da, Çin tıbbında da zıtlıkların birbirini tedavi ettiği çok fazla örnek var. Evet, benzer benzeri tedavi eder. Homeopati bunu söylüyor. Ama zıtlıkların da birbirini desteklediği noktalar var. Nasıl ki akciğer nemli, sabun ise kuru ve sıcak. Aslında bu etkileşim tarifin sırrı. Şimdi ilk sorunuza geri dönelim. Ne yapacağız yani? Sabun mu süreceğiz? Kimyasal bir şey mi süreceğiz? Siz mi öneriyorsunuz bunu? Yok, ben önermiyorum. Ben bunu kullanıyorum. Ama sağlıklı yaşamlarınız gerçekten içinize siniyor mu? Yani bu soruyu birazdan yüksek sesle düşünelim mi? En son ne zaman paket okudunuz? Tamam, harika. Demek ki gofret filan almıyorsunuz. Paketli gıda evinize girmiyor. Markette herhangi bir bakliyatın arkasını, menşei kısmını okudunuz mu? O bakliyatın nereden geldiği, başka bir ülkeden ithal edildiği ya da o çok sağlıklı kinoa salatalarımız için gelen kinoaların, o ithal ürünlerin hangi koşullarda, hangi depolarda, hangi şekilde ilaçlanıp ya da korunduğu hakkında fikrimiz var mı? Pekala, uçaklardan konfetiler mi serpiştiriliyor acaba üzerimize? Niye açık havaya her çıktığımızda kuru öksürüklerle, manasız öksürüklerle geri dönüyor olabiliriz? Musluğunuzdan ne aktığı ile ilgili fikriniz var mı? Ya da o plastik pet şişelerde, bol BPA'lı şişelerde ne içtiğimizden su olarak? Yeterince canlı mı suyumuz? Şimdi tabii ki bunları söylerken ben gerektiğinde her türlü ilacı kullanabiliyorum. Buna antibiyotikler de dahil. Ama o meşhur pembe şurubun arkasını okumaktan imtina eden ya da bunu akıl edemeyenlerin sabunu bu denli sorgulamasına sevinmeli mi yoksa üzülmeli miyim onu tam kestiremiyorum. Ya da çok masum parasetamollerin karaciğerde nasıl bir etkisi olduğunu, nasıl ciğeri dağladığını hiç araştırmış ya da hiç düşünmüş müdür aynı kişiler? Bunun yanı sıra genetiği değiştirilmiş besinleri, hibrit tohumları, glifozatı, elektrik, su, manyetik alan her şeyi bir kenara koyup gerçekten sağlıklı yaşamanız içinize siniyorsa sizi tebrik ederim. Benimki içime sinmiyor. O yüzden elimden gelen budur. O yüzden eğer kimyasalı bol bir seçenek ve sarımsak bir tarafta duruyorsa ilk tercihim sarımsak olur. Diğerine karşı olduğumdan değil, birine biraz daha gönlüm meylettiğinden. İşte sabun da böyle bir tarif. Dolayısıyla ben seviyorum, öneremem ama ben bunu böyle kullanıyorum ve çok da fayda görüyorum. Umarım sizin için de faydalı olur. Lütfen bilenler deneyimlerini yazsınlar. O deneyimlerle birbirimizden çok şey öğreniyoruz. Kapatırken kanala abone olmayı unutmamanızı öneririm. Evet, bunu öneririm. Bunun dışında ateşliyken tarifi kullanmayacağınızı tekrar hatırlatıyorum. Herkese şifa olsun.